Okay, selamat lemai, selamat datai ngagai kitai malam hari tiga, malam kitai besampi. Lalu uh, kitai percaya Tuhan tu udah ngau kitai kemari sehari tu lalu terus ngau kitai belama-lama ya. Nama ya Emmanuel, Tuhan ngau kitai. Lalu malam tu bekenyak mega ya ngau kitai lalu kitai nyerah ke semua te kena sampi kitai uh, ngagai Tuhan. Amen. Tuhan kitai nya Tuhan te uh, uh, ajaib ya ya ti nyelai lalu nama utai ke denjuk ke kitai semua sampi te denjuk kitai ngagai ya kitai ngau pengarap percaya Tuhan ngereja utai ti besai ba ba pengidup kitai ba tengah-tengah kitai nama-nama utai ke tempuh kitai bayak ba rumah bayak ba nol kerja bayak ba sekolah kitai nyerah ke nya bayak nya ba pengerai kitai nyerah ke nya semuanya ngagai Tuhan haleluya Allah Taala terikelala kami dalam nama Jesus Kami nyerah, kami nyerah ke uh, gempuru sampai kami malam tu ngagai jari nuan. Jaku nuan madah dua atau ketiga iku orang bergempuru ketegal nama nuan, nuan bisik di, bisik ngau sida ya. Nuan ba tengah-tengah tu uh, sampai kami, nuan ngau kami malam tu Tuhan Jesus. Nya alai Tuhan aku nyerah ke tiap iku bala kami ditu. Oh ngagai iring nuan, ngagai jari nuan siku aja. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen, amen, amen. Rasakan hadiratmu Kau tenggelamkan jiwaku Ku ingin tetap tinggal bersamamu Sinar kemuliaan-Mu Bapa Memenuhi sekeliling Ku rasakan hadirat-Mu Kau tenggelamkan jiwaku Ku ingin tetap tinggal bersamamu Ku ingin tetap di sini Menikmati baitmu Ku ingin tetap di sini. sepertimu, tiada sepertimu. Yesusku, Penyelamatku, tiada yang seperti Engkau. Setiap hari ku Nadai baka Nuan Tuhan. Oh Nuan Tuhan ti ajaib. Nuan Tuhan ti pekasa. Oh ya semua utai tunduk magang ngagai Nuan Tuhan. Oh lautan bergelora. Semua bukit oh jaku pasal penanggul penanggul Tuhan. Oh nya runtuh dirubuh ke oleh Nuan Jesus. Oh dalam kuasa Nuan. Dalam Nuan Jesus semua kuasa dialahka. Semua kuasa tunduk mega di dalam Jesus ti nyadi Raja ari atas segala raja. Tuhan Jesus, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen, amen. Amen. Kita kumai kita maca leka jaku Tuhan diambil aku ba boba Isaiah. Ba Isaiah 46 ayat keempat nyebut, ya aku tu Allah Taala kita, ku jaku Tuhan, deka ngibun kita datai ke kita tuai, nyentuk ke buak kita buban. Aku ngaga kita lalu deka ngibun kita. Aku deka nulung kita lalu ngelepas ke kita. Nama-nama utai nepan kitai, nama-nama utai ti ngeregau pengidup kitai, ti ngasuh kitai rawan, ngasuh kitai takut. Iya dikesemak ke baka bukit, baka gelumbang ti begelora. Perati ke janji leka jaku Tuhan ditu. Pegai jaku tu malam tu. Kitai megai pengamat leka jaku iya. Laban semua leka jaku Tuhan pun penuh enggau janji. Lalu nama pengawa kitai ti arap ke iya bepegai ba jaku nya. Leka jaku tu baru aku macha iya baru. Tuhan madah, Aku tu Allah Taala kita, deka ngibun kita. Nama pengawa iya? Iya deka ngibun kitai. Datai ke kitai tuai nyentuk ke buak kita buban. Nama reti jaku nya? Jaku bejaku pasal kitai gayu. Guru dalam Tuhan. Amen nya reti iya tuai. Ya datai ke kitai tuai nyentuk ke buak kita buban. Amen. Claim tu ngagai pengidup kitai. Amen. Ngagai lebih agi ngagai bala ti ngasai ke tubuh derempu nak tubuh pengerai. Kitai claim tu. Tuntut pengamat leka jaku Tuhan tu. Amen. Leka jaku tu datai ngagai pengidup kitai. Lalu pia mega madah, aku ngaga kita lalu deka ngibun kita. Peratika leka jaku Tuhan. Iya deka ngibun kitai ari nama? Ngibun kitai ari serang utai ti tau nganu tau ngemediska tubuh semengat kitai. Ya, Tuhan nyadika pengibun kitai. Ya, iya nyadika uh, pengibun kitai. Amen. Lalu iya madah aku deka nulung kita lalu ngelepaska kita. Peratika leka jaku iya ditu. Iya deka nulung. Reti nya iya ke nyadika penyaup kitai. Kekuatan kitai ukai agi kitai empu. Kekuatan kitai iya nya ba Tuhan. Iya ti pengaga serega enggau dunya. Ya, iya ti pengaga semua utai. Jesus ti nyadika sumber semua utai. Lalu peratika leka jaku iya tadi, iya nyadika penulung kitai. Amen. Sapa nyadika penulung kitai? Jesus. Haleluya. Tuhan Jesus, kami bepegai tegut ba pengamat leka jaku nuan ba bup Isaiah. Leka jaku baru dah dibacha kami Tuhan. Lalu kami bepegai ba ba pengamat leka jaku nuan. Nuan nyadi ke penulung kami. Nuan ti nyadi ke penyaga kami. Nuan ti nyadi ke penyaup kami. Oh nuan deka meda pengidup kami datai ke datai ke kami tuai, datai ke buak kami buban. Reti nya kami Datai ngagai umur tu udah diletak ke nuan Tuhan Jesus. Udah nya kami begulai enggau nuan. Apai naka meh pemanah nuan enggau tiap iku kami. Nya alai Tuhan, begulai enggau nuan kami nadai ati rawan. Begulai enggau nuan kami nadai ati takut. Begulai enggau nuan kami penuh enggau kepercayaan. Kami arap, arap ke nuan ti enggau kami ari pun lalu enggau kami datai ke pengujung iya. Oh kami start belabuh enggau manah ba pengidup kami begulai enggau nuan. Lalu pemanah nya terus datai ke pengujung. Jesus, terima kasih. Dalam nama Jesus. Haleluya. Tuhan Jesus kami mega besampi ke sida minah awi sebilik Tuhan. Oh kami besampi awak ke nuan ngerai ke semua sida sebilik. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Lalu nama-nama ti uh, penyakit ti ngacau sida ya kami besampi awak ke penyakit nya lenyau habis lenyau lengis dia tu. Pihak mega ngau bala raban kami Tuhan Jesus. Yes, aku besampi ke Tiffany dia tu Tuhan ti bak serikai. Jari nuan terus ngau ya Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Aku besampi mega kasih dah Helen sebilik Tuhan. Oh di miri dan awak ke nuan ti jadi ke pengering jadi ke penyawap sida ya Tuhan. Nuan Tuhan ti badas nuan ngelawak tiap ikut sida ya. Oh haleluya semua sida sida bunsu sebilik. Oh nuan ngerai ke sida ya dalam nama Tuhan Jesus. Sida Brown Tuhan. Oh yes bini anak ya nuan ngerai ke sida ya dalam nama Tuhan Jesus. Ngau sapa-sapa ti memerluka uh, pengerai. Ngau sapa-sapa ti nguna pengerai. Kami nyebut pengerai datai. Oh pengerai datai ngagai witino mega Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Pengerai datai ngagai James Tuhan. Yes, dalam nama Tuhan Jesus. James bada Tuhan. Pihak mega kau James Tuhan. Oh tai ti pada terus nyata jadi. Amen, amen. Kami nuntut. Yes, pengamat leka jakuk nuan. Pengamat leka jakuk nuan. Dalam nama Jesus. Haleluya. Likupiku dengan sayapmu naungiku dalam kuasamu di saat badai bergelora ku akan terbang bersamamu Bapa kau raja atas semesta ku tenang sebab kau Allahku jiwa kami tenang jiwaku tenang dalam Kristus dalam Kristus lihat kuasanya lihat kuasanya dalam keheningan dalam keheningan di saat badai bergelora ku akan terbang bersamamu Bapa kau raja atas semesta ku Tenang sebab kau ngagai genap iku kami ke beseru ngagai nama Nuan. Roh Allah Taala inggap ba genap iku mulut ti beseru ngagai nama Nuan. Tuhan terima kasih haleluya malam tu Roh Allah Taala ti idup inggap ba genap iku ngenuh ke genap yo jako ti pansut ngenuh ke genap oh Tuhan orang ti beseru ngagai Nuan. Oh lai jako Nuan oh Tuhan kami ti beseru ngagai Nuan nyadi penuh ke ngeroh kudus Nuan. Oh yes haleluya. Haleluya malam tu Tuhan nama Jesus nya pengerai. Nama Jesus nya meri umur ti panjai. Nama Jesus nya nyuman ke semua penyakit. Nama Jesus nya muai semua sumpah enggau kutukan. Nama Jesus nya nyuman ke sakit kanser. Nama Jesus nya nyuman ke penyakit kubit. Nama Jesus nya nyuman ke oh Tuhan sakit oh buah pinggang. Nama Jesus nya nyuman ke penyakit kencing manis. Nama Jesus nyuman ke semua tubuh. Oh ti sakit dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus, nama Jesus ya nama ti nyuman. Nama Jesus ya tabib yang ajaib. Dutur ti ngerai ke semua penyakit. Nama Jesus. Nama Jesus ngerai ke menua kami. Nama Jesus ngerai ke ekonomi rumah tangga kami. Nama Jesus yang ngerai ke runding enggau pikir kami. Nama Jesus yang ngerai ke ati kami. Oh, nama Jesus yang nyuman ke semua telih-telih. Nama Jesus yang ngangkat ke orang mati hidup baru. Nama Jesus. Nama ti berkuasa. Haleluya di dunia enggau di serega. Oh dengan dunia wes nama Jesus. Nama ti berkuasa. Terima kasih Tuhan. Nama Jesus. Nama atas segala nama. Oh setiap lidah ngaku. Setiap lutut bersugang. Mengisytiharkan nama Jesus di mana berkuasa. Haleluya. Nama Yesus yang pemutih kuat. Nama Yesus kota benteng teguh. Nama Yesus ngalah semua musuh. Nama Yesus atas semuanya. Nama Yesus yang pemutih kuat. Nama Yesus kota benteng teguh. Nama Yesus ngalah ke semua musuh. Nama Yesus atas semuanya. Nama Yesus yang pemutih kuat. Nama Yesus kota benteng teguh. Nama Yesus kalah ke semua musuh. Nama Yesus atas semuanya. Kau ke nama Yesus Arah pada kekuasaan Kita ngasuh sitan gemetar Ngalah semua tipunya Engkau kuasa namanya Angkat kau ke nama Yesus Arah pada kekuasaan Kita ngasuh sitan gemetar. Nama Jesus ngalahka semua penyakit. Semua penyakit dialahka oleh kuasa nama Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus ke pemanah nuan. Ba setiap iko pengidup kami. Tuhan ngau terus manggai belempai ba nuan siku aja nadai nama bukai. Semina nama Jesus. Malam tu kami ngau ke nama Jesus. Jesus. Saup kami Tuhan. Tolong kami Tuhan. Bini pengelemi kami. Haleluya Tuhan kami mensia ti penuh enggau pengelemi. Tang pengering ti datai dari Tuhan Jesus. Kami boleh ngereja semua utai. Terima kasih ke pengering Tuhan yang beri kami. Terima kasih ke pengerai di beri kami Tuhan Jesus. Haleluya. Tuhan bantu kami bersampi. Kami sampai dalam satu satu hati Tuhan. Kami nyerah ke sida ti sakit malam tu dalam nama Jesus. Digerai ke dalam nama Jesus laban kuasa darah Jesus berkuasa. Darah Jesus berkuasa ngerai ke semua penyakit. Nama Jesus berkuasa ngerai ke semua penyakit. Nama-nama penyakit dialahkan. Oh dialahkan kuasa darah Jesus. Darah Jesus berkuasa, nama Jesus berkuasa. 2000 tahun ke Tuhan lalu Tuhan Jesus sudah non ngalah semua penyakit nyentuk ke diatu kuasa non bekerja bekerja penghidup orang tiarap Tuhan. Kami sampai sekali baru Tuhan balas tiarap kalau sampai sakit Tuhan digerai. Dini dini doa sudah dia Tuhan kami dah nemu non nemu Tuhan Jesus. Laban non pada semua utai. Haleluya. Baca aku dalam 15:3 Tuhan nuan meda Haleluya dan mata Haleluya dini dini dur kami Tuhan dini dur bala kami Tuhan jinak mata sida Haleluya terima kasih apai laban kami di bunuan kami di di bunuan Tuhan Jesus Nuan medah nuan gibun kami datai ka kami tuai datai kami Tuhan Jesus bo bo, bo kami da beban Tuhan nya nuan Tuhan Jesus ke pemadah nuan pengidup kami. Nuan semampai ngibun kami. Nuan semampai ngibun kami. Nuan nak kalak ngelak kami diri. Nuan nak kalak ninggal kami diri. Nuan semampai gua kami Tuhan Jesus. Terima kasih apa yang kesemaya nuan pengidup kami. Kami pegangnya Tuhan. Kami pegang Tuhan Jesus. Terima kasih apa. Oh, terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya. Dalam nama Tuhan Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus. Oh, glory Lord Jesus. Kerala basya Haleluya, haleluya. Allah Ta'ala apa kami di surga Tuhan kami beri puji ngagai nama Nuan. Kami beri terima kasih Tuhan. Dapat kami nemu Tuhan pemenang Nuan udah datai ngagai setiap ikut kami ti Tuhan ti percaya ti berpanggai ti berlempai pak Nuan siku aja. Laban Nuan me Jesus pemun ti kuat dalam penghidup kami Tuhan. Lalu Tuhan ba Isaiah tadi Tuhan Nuan ti badah Tuhan nua, uh, pemanah Nuan ngelui ari semua ya Tuhan. Sampai ke Tuhan lama-lama ya Nuan Tuhan ti nyaga ngelindung ngayung kami apai. Nyalai Tuhan malam tu Tuhan. Lebuh maya kami ninga leka jakuknya Tuhan. Lebuh maya kami Tuhan belum mati ke leka jakuknya Tuhan. Nakak me pemanah Nuan pembesai kuasa Nuan. Ngelui ari peragam pikir rundiang kami apai. Nuan bekerja bak penghidup kami. Sampai ke labar buat kami ditemu oleh Nuan apai. Nyalai malam tu Tuhan. Lebuh maya kami bersampi, Nuan lebih nemu isi hati kami Tuhan. Lalu kami terus dekat nyerah ke Tuhan. Setiap sadar hati kami, setiap sampi kami ngagai jari Nuan Tuhan. Oh haleluya, kami percaya pemenang udahnya nyadi ba endur tu Tuhan. Pemenang udah nyadi ba pengidup kami Tuhan. Malam tu Tuhan kami nyerah ke semua tu ngagai jari Nuan. Kami nemu Tuhan di dalam kami nyerah ke diri kami ngagai jari Nuan Apai. Pemenang Nuan enggau kami lalu kami dilepas ke Tuhan ari setiap utai ti ngikat kami, ari setiap utai ti Tuhan ti oh nuntung kami Tuhan laban pemenang nya enggi kami Tuhan. Oh haleluya Tuhan terima kasih. Malam tu Tuhan kami bega besampi ke menua kami Malaysia ngagai jari Nuan Apai. Oh haleluya Tuhan kami nyerah ke diri menua kami Malaysia tu ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka kemuliaan Tuhan terus bekerja. Awakka Nuan Tuhan terus bekerja bertakhta ba menua kami Malaysia tu Tuhan diatu enggau belama-lama iya. Laban Nuan madah tadi Tuhan, Nuan meh Raja atas semua kuasa, Nuan meh Raja atas semua pemerintah nya alai Nuan Emmanuel ba menua kami Malaysia tu Tuhan. Haleluya kami nyerahka Tuhan pentadbiran menua kami Malaysia ngagai jari nuan apai. Kami nyerahka Tuhan Perdana Menteri kami semua menteri-menteri oh semua penulung menteri semua nya Tuhan ti megai menua kami Malaysia tu Tuhan dalam ibun enggau jaga nuan. Awakka sidaya Tuhan memerintah menua kami Malaysia enggau adil saksama Tuhan. Haleluya Tuhan awakka orang setiap orang ke dah dipilih tu Tuhan nangi ngasi ke nuan siku aja Tuhan. Lebih agi Tuhan, awakka nuan terus betelai, bejaku ngagai sida iya Tuhan. Oh enda ngira bangsa, agama Tuhan, kami pechaya lebuh nuan Tuhan ti meri jalai, nuan mega Tuhan muka jalai ngagai setiap oh haleluya negeri kami menua kami Malaysia tu. Lebih agi bara menteri kami Tuhan. Haleluya Tuhan, awakka menteri tu Tuhan, oh terus nanggi ngasika nuan siku aja Tuhan ti megai perintah menua kami tu Tuhan. Apai terima kasih ke oh pentadbiran menua kami Malaysia kami percaya Tuhan dalam ibun jaga nuan menua kami tu aman shalom Tuhan enggau menua kami Malaysia tu Tuhan oh haleluya terima kasih Tuhan haleluya indah nama ti dah nyadi ba Johor Bahru election tu tadi Tuhan kami berterima kasih Tuhan kami nemu Tuhan ti in control semua ya Tuhan kami nemu Tuhan ti bempu semua ya Nya alai Apai, setiap urat ke dipadu nya Tuhan, setiap orang ke dipilih nya Tuhan, awakka sida iya menjalankan tanggungjawab sida enggau saksama, enggau adil Tuhan, ba menua kami Johor din Tuhan. Oh, kami nyerahka nya ngagai jari Nuan Apai. Terima kasih Tuhan ke menua kami Sarawak mega, kami nyerah ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan memberkati menua kami, negeri kami tercinta tu Sarawak Tuhan. Kemuliaan Tuhan, rembang mulia Nuan terus Tuhan, oh, terpancar Ba negeri kami tercinta tu Sarawak Tuhan. Haleluya Tuhan. Awak ke Tuhan menua kami tu Tuhan. Oh diberkati oleh Nuan. Ari segi ekonomi, ari segi education, ari segi uh, penatai pemisi nama-nama tu Tuhan. Ba menua kami Sarawak tu Tuhan. Oh haleluya menua kami diberkati oleh Nuan Tuhan. Laban kami nemu lebuh maya Tuhan setiap nembiak Nuan datai ngagai Nuan, setiap oh orang ti ba menua Sarawak tu oh Tuhan Ngangau ke nama nuan sida ti nemu pemendar, kami pechaya menua kami di bekelimpahan diberekati ulih nuan nyadi terang enggau penampak dini-dini endur Tuhan. Nya alai kami besampi awakka Tuhan ba menua kami Sarawak tu Tuhan, kebangkitan rohani terjadi ba menua kami Sarawak tu Tuhan, baik nya secara personal, baik ke nya secara bekumpulan, baik ke nya secara gereja, di dalam nama nuan Tuhan Jesus, kebangkitan rohani akan terjadi Tuhan. Oh haleluya, kami percaya nya Tuhan. Oh haleluya, nuan bekerja, Roh Kudus Tuhan ti bekerja Tuhan. Apai terima kasih Tuhan. Haleluya di saat oh Tuhan kami nak ngadang utai ti nyadi, nuan Tuhan meri utai ti besai ba menua kami Sarawak. Nuan deka ngereja pengawa ti besai ngelui ari peragam runia pikir kami Apai. Terima kasih Tuhan ke pemanah nuan. Kami nyerah semua tu ngagai jari nuan. Dalam nama nuan Tuhan Jesus kami tidak besampi. Amen. Amen. Hatiku rindu Lihat kemuliaanmu Hatiku rindu Melihat curahan kuasamu Di tanah tercinta Negara Malaysia Ku berdoa Malaysia. Tuhan malam tu kami datai ngagai Nuan laban Nuan Tuhan ti kudus Allah Taala ti disembah kami ti idup belama-lama iya. Nuan layak disembah kami Nuan mega ti dipuji kami belama-lama iya. Apai lebuh kami ngingatka bala hari minggu tu ti mayuh amat datai bala ti nyaga pengelikun arapka Sida iya nya apai bisi ati ti rinduka nuan. Awakka si awakka Roh Kudus nuan enggau rapi sida iya apai. Bukai semina sementara aja. Awakka minggu ti ka datai sida ngemenuhka tu baru. Tu ti dipinta kami. Kami besampi ke bala sida tu apai. Awakka sida iya nyadi ati ti amat-amat rinduka nuan. Awakka nuan enggau rapi sida iya. Lebuh sida ninga jaku jaku nuan, sida iya deka tetegu lalu sida iya deka rindu. Kami besampi mega ka gerija kami Tuhan, awakka gerija kami nya awakka bepengai lalu bala raban ti sakit lalu semua sida tu mega dituchi ulih darah nuan apai. Awakka sida iya jauh ka ari penyakit. Kami claim tu ngagai dalam nuan. Dalam nama Nuan Tuhan Yesus kami besampi. Amin. Jesus fire Tuhan me Raja. Jesus terima kasih Tuhan. Apai kami terima kasih Tuhan Jesus. Oh kami cukup ya bangga Tuhan Jesus. Kami cukup ya temegah. Kami bempu ke Tuhan sebagai nuan Tuhan Jesus. Laban nadai Tuhan bukai sebanding enggau nuan Tuhan Jesus. Indah nuan ti chukup iya bekuasa Tuhan Jesus. Apai kami terus besampi Tuhan Jesus. Tuhan, terima kasih Tuhan Jesus. Kami klaim Tuhan Jesus, kedamaian Tuhan Jesus. Nya enggi menua kami Malaysia Tuhan Jesus. Apai, nuan udah milih menua kami Malaysia. Nuan udah nuduk ke menua kami Malaysia, negeri kami Sarawak mega Tuhan Jesus. Apai kami besampi Tuhan, awakka pengelikun nuan, kedamaian nuan, Pengelantang nuan, pengelikun nuan terus enggau menua kami Malaysia, negeri kami Sarawak, indah semua negeri-negeri Tuhan Jesus. Apai kami besampi malam tu Tuhan Jesus. Tuhan, awakka Tuhan Jesus, oh pemenang nuan enggau menua kami Malaysia. Indah kami besampi Tuhan Jesus. Kami ngingatka Tuhan Jesus. Oh Tuhan kepala Tuhan Jesus, oh perang lena enchari nuan Tuhan. Oh bala askar Bala polis Tuan Jesus, kami beterima kasih ke pengidup sida ya Tuan Jesus. Pengidup sida ti udah diberi ke ngagai menua kami Malaysia Tuan Jesus. Oh Tuhan, bejaga ke Tuan Jesus ke kedamaian, bejaga ke keamanan ke menua kami. Kami besapi Tuan Jesus dalam sida ti ngereja ke pengawa nuan Tuan Jesus. Nuan nyadi ke terabai sida ya Tuan Jesus. Indah nuan terus bekereja ba pengidup sida, ba ruang bilik sida Tuan Jesus. Sampi kami Tuan Jesus, awakka sida mega Tuan Jesus nemu nuan. Indah Tuan Jesus, nuan mega Tuan terus bekereja merekatka ruang bilik sida ya Tuan Jesus. Lebuh sida ti bekereja, lebuh sida ti beoperasi Tuan Jesus. Apai, nuan ngelindung sida Tuan Jesus. Indah kami besampi mega Tuan. Oh kami terima kasih Tuan Jesus ke bala uh, doktor Bala Tuan Jesus nurse idup misi Tuan Jesus. Kami terima kasih ngagai sida Tuan Jesus. Oh Tuhan, oh dua tahun lebih masuk ke tiga tahun Tuan Jesus kami betempuh enggau penyakit covid tu Tuan Jesus. Oh Tuhan kami besampi Tuhan. Oh Tuhan nuan meda pengelelak sida ya Tuan Jesus. Oh nuan meda Tuan Jesus. Oh peluah sida ya Tuhan. Nuan meda ai mata sida Tuan Jesus. Lebuh sida ti bekereja Tuhan, kami besampi Tuhan, semua pengawa ti dikereja sida Tuhan nadai pulai ke pengelebu tang Tuhan Jesus, semua nya pulai ke berekat mega Tuhan Jesus. Tuhan awakka pengidup sida mega Tuhan Jesus dikena Tuhan ngemuliaka nama Nuan. Indah lebuh sida ti mela bala pesakit Tuhan Jesus, kami besampi Tuhan, Nuan ngelindung sida. Darah Nuan Tuhan mungkul sida iya Tuhan Jesus. Indah Tuhan awak ke Tuhan Jesus Nuan ti bekerja mega ba ruang bilik sida Tuhan. Terima kasih apai kami besampi mega Tuhan. Kami terima kasih ke bala pengajar, bala cikgu-cikgu ti udah diberi Nuan Tuhan Jesus. Apai. Terima kasih Tuhan Jesus. Oh kami nemu SPM udah habis bayar ke nya Tuhan Jesus. Agi mega bejalai. Kami terima kasih Tuhan Jesus. Lebuh sida bejaga ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan lebuh sida ti ngajar Tuhan, nuang ngelindung sida iya mega Tuhan Jesus. Awak ke pengidup sida Tuhan Jesus. Oh kai semina nyadi ke penampak ba akademik ka mega Tuhan Jesus. Nengah pengidup sida Tuhan. Bala nembiak Oh sekula Tuhan Jesus. Oh ti dibaruh sida mega Tuhan. Sida deka meda penampak nengah uh, bala pengajar sida mega Tuhan Jesus. Sebab buah sida Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus. Oh nyadi ke terang ba pengidup uh, orang ti ngelingi sida ya Tuhan Jesus. Kami besampi mega Tuhan Jesus. Ke bala-bala pekerja ti bukai mega Tuhan Jesus. Kami nemu Tuhan dalam semua utai dikereja kami Tuhan Jesus. Semuanya Nadai pulai ke pengerugi. Tang kami nemu Tuhan Jesus. Setiap titik peluh kami Tuhan Jesus. Tuhan, nuan deka berkat nya Tuhan Jesus. Utai dikereja kami enggau ai mata Tuhan Jesus. Utai dikereja kami enggau titik peluh, nuan deka berkat ke semua nya Tuhan. Indah terima kasih mega Tuhan. Kami besampi nyerah ke gerija-gerija mega Tuhan cari nuan. Awak ke Tuhan Jesus. Sampi kami Tuhan Jesus. Pengerindu nuan terus nanggam kami. Rindu nuan terus nanggam gerija-gerija. Awak ke gerija-gerija Tuhan Jesus terus dikena nuan. Nyadi ke rumah terang nuan. Nyadi ke tenggau nuan. Nyadi ke garam enggau penampak nuan Tuhan Jesus. Apai, kami terima kasih ke gerija kami CBC Tuhan Jesus. Ukai kebetulan Tuhan Jesus. Nuan ngengkah ke CBC ba uh, pasar Indah Tuhan Jesus ba Batu Tujuh Kota Sentosa. Kami nemu Tuhan Jesus, nuan bisi perambu ti besai ba gerija kami SPC. Nuan bisi perambu ti besai nengah bala pastor. Nuan bisi perambu ti besai nengah bala ketuai, bala elder. Nuan bisi perambu ti besai nengah bala raban kami, ministri kami mega Tuhan Jesus. Tuhan, kami deka meda Tuhan Jesus nuan bekereja Tuhan Jesus. Nuan deka ngelawa semua orang Tuhan Jesus. Indah ba taun tu Tuhan Jesus. Indah ba pun taun nuan udah belabuh bekereja. Lalu kami pechaya, kami arap nuan deka bekereja Tuhan Jesus. Indah Tuhan Jesus pengelepas nuan terus nyadi. Indah pengamat nuan terus di bantai. Pemendar nuan terus dibai kami Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Tu ukai ulih pengering kami, ukai ulih penau kami. Tang Tuhan Jesus, semua tu ulih pengering nuan Tuhan Jesus. Tuhan, awakka semua pemeri ti bisi ba kami, Tuhan. Semua nya dikena kami nuju ngagai siti, Tuhan, iya nya deka ngemulia, ngemesaika perintah Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Awakka peneka Nuan terus nyadi. Awakka peneka Nuan, Tuhan, terus dikemesai. Awakka Tuhan Jesus pengidup kami Nuan majak nambah menambah. Lalu Tuhan Jesus pengingin kami majak Kurang sekurang Nuan banyak menambah dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Kami muji nama Nuan, kami ngemuliakan nama Nuan. Terpuji meh nama Nuan dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Tuhan kita badas. Amen. Lalu pemulai kami hari rindu untuk Tuhan. Awak kenuan terus ngau kami, nyaga anggota kami. Kami sekali dak nyerah ke semua pelayanan-pelayanan. Oh hari minggu tu ila Tuhan ngagai jari nuan awak ke awak kehadirat nuan ngemenuh kendua tu ngau luar biasa. Lalu nama nuan siku aja diketinggi dimulia ka. Bala ti dalam uh, uh, cell group mega house group Nuan merekat tiap iku sida iya mega Tuhan Jesus. Lalu pia mega ba uh, uh, pelajar hari satu, hari dua, lalu uh, hari empat, enggau hari lima, awak ke jari nuan terus enggau semua tu Tuhan. Lalu kena mah tu nyadi ke perengka ngelawa negu ngubah pengidup bansa enggau menua. Terima kasih Apai dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Semua nyebut Amen. Tuhan berkat. Bye bye.